Licembu leManzini Wanderers kanye nemndeni wonke webhola ufake ingubo emlonyeni kulandzela kutsi umdlali welicembu leManzini Wanderers lebekadlala esiswini aphindze futhi angukaputeni walelicembu asishiye emhlabeni. Lebekangumdlali welicembu leManzini Wanderers Mlamuli Mlaba Nkhambule lebekatsi adlala eswini sewusishiyile emhlabeni. Nkhambule usishiye emhlabeni lomuhla ekuseni lapho khona kuthiwa bekadze anenkinga yekuphefumula. Kantsi-ke Nkhambule ngumdlali lodlaleke eswini emacenjini lahlukahlukene kuleli lokufaka ekhatsi licembu lesive laseSwatini. Nkambule waphindze wadlalela amacembu lamakhulu kuleli lapho khona adlala ecenjini leDenver Sundowns, wahamba wodlala ecenjini leMbabane Highlanders, wase udlala ecenjini leManzini Wanderers, waba nesikhashana lesifishane nelicembu leMbabane Swallows kusizini lephelile. Kanti-ke uphindze wabuyela khona ecenjini leManzini Wanderers kule sizini lesikiyo lapho khona bekadze-ke anebulukhuni bekudlala ngenxa yekulimala. Kantsi-ke kuthiwa Nkambule bekadze-ke anenkinga yekuphefumula lokwenteka ukuthi agcine adibana nako kufa. Kantsi-ke lo longumahlalesangweni welicembu leManzini Wanderers Ntofo uthi balicembu bathuke kakhulu-ke ngekushiya emhlabeni kwaNkambule kantsi-ke futhi badlulisa ngemandla emavi ekulila emndenini wakhe Nkambule tihlobo kanye-ke nebangani wathi balicembu basetawenta-ke emalungiselelo ekubamba inkonzo yesikhumbuto kanye-ke nemalungiselelo emngcwabo ngekubambisana-ke nawo umndeni waphindze wacela ukuthi sive kanye-ke nawo bonke labatsintsekayo kule ndzaba.